Suxta ura pachatxa 21 k'atanakaw jalaqxaraki, sarantakipuniñäni Abya Yala yatiyäwi wakicht'äwimpi aka alwatara. Awk taykanakaxa, Bono Dignidad, jan ukax Renta Dignidad, janiw sintipinixayapkiti khaysa provincias markanakana, kunatix jupanakaxa yapumpixay jakasipchixa. Ukhamataw uksa tuqitxa arst'awayapxaraki khaysa Laja markana. Awki taykanakaxa Bono Dignidad, 250 qullqi apst'asipxaraki. Jupanakasti qhanañcht'anipxarakiwa. Janiwa jik'tkiti, wali juk'akiwa provincian jakasirinakatakixa sapxarakiwa. Mä qawqha urunakatakixa ñakiw jik't'asiraki, sasaw arst'aniwayi Tomás Sánchez, municipio de Palca, jakasiri jilataxa. Ukampi alast kun, pachpat lusatak paganiwayt kun, pachpa wankuru pagt lusa. Jani, walit pä siman, wali mich'asitat aguantasi. Karu tiempochixa. Kunjamatixa yatitaki, provincianakanxa yapumpi, uywampi, ukhamawa nayraru mistsutaraki. Jay ukatawa markachirinakaxa janiwa sinti yäqapkiti bonos qullqinakxa. Kunatixa, yapunakatwa jilpacha jupanakaxa apst'asipxaraki, sasawa arst'anipxaraki akhamata. Aka yapuchaptxa, ukat apst anchi uñacht'ana, ukat apstxa, casi 2000 apst, ukanak imastxa,